Colossians chapter 1 verse 1. Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, and Timothy is our brother. Capítulo 1. Pablo, apóstol de Jesucristo por la voluntad de Dios, y el hermano Timoteo. To the saints and faithful brethren in Christ which are at Colossae, grace be unto you, and peace, from God our Father and the Lord Jesus Christ. A los santos y hermanos fieles en Cristo que están en Colosas, gracia y paz a con acento agudo vosotros de Dios Padre nuestro, y del Señor Jesucristo. We give thanks to God and the Father of our Lord Jesus Christ, praying always for you. Damos gracias al Dios y Padre del Señor nuestro Jesucristo, siempre orando por vosotros. Since we heard of your faith in Christ Jesus, and of the love which ye have to all the saints. Habiendo oído vuestra fe en Cristo Jesús, y el amor que tenéis a con acento agudo todos los santos. For the hope which is laid up for you in heaven, whereof ye heard before in the word of the truth of the gospel. A causa de la esperanza que os está guardada en los cielos, de la cual habéis oído ya por la palabra verdadera del Evangelio. Which is come unto you, as it is in all the world, and bringeth forth fruit, as it doth also in you, since the day ye heard of it, and knew the grace of God in truth. El cual ha llegado hasta vosotros, como por todo el mundo, y fructifica y crece, como también en vosotros, desde el día que oísteis y conocisteis la gracia de Dios en verdad. As ye also learned of Epaphras our dear fellow servant, who was for you a faithful minister of Christ. Como habéis aprendido de Epaphras, nuestro consiervo amado, el cual es un fiel ministro de Cristo a con acento agudo favor vuestro. Who also declared unto us your love in the Spirit. El cual también nos ha declarado vuestro amor en el Espíritu. For this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you, and to desire that ye might be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding. Por lo cual también nosotros, desde el día que lo oímos, no cesamos de orar por vosotros, y de pedir que seáis llenos del conocimiento de su voluntad, en toda sabiduría y espiritual inteligencia. That ye might walk worthy of the Lord unto all pleasing, being fruitful in every good work, and increasing in the knowledge of God. Para que andéis como es digno del Señor, agradándole en todo, fructificando en toda buena obra, y creciendo en el conocimiento de Dios. Strengthened with all might, according to his glorious power, unto all patience and longsuffering with joyfulness. Corroborados de toda fortaleza, conforme a con acento agudo la potencia de su gloria, para toda tolerancia y largura de ánimo con gozo. Giving thanks unto the Father, which hath made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light. Dando gracias al Padre que nos hizo aptos para participar de la suerte de los santos en luz. Who hath delivered us from the power of darkness, and hath translated us into the kingdom of his dear Son. Que nos ha librado de la potestad de las tinieblas, y trasladado al reino de su amado Hijo. In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins. En el cual tenemos redención por su sangre, la remisión de pecados. Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. El cual es la imagen del Dios invisible, el primogénito de toda criatura. For by him were all things created, that are in heaven, and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones, or dominions, or principalities, or powers. All things were created by him, and for him. Porque por él fueron criadas todas las cosas que están en los cielos, y que están en la tierra, visibles y con acento agudo invisibles, sean tronos, sean dominios, sean principados, sean potestades,
Todo fue criado por él y para él. And he is before all things, and by him all things consist. Y él es antes de todas las cosas, y por él todas las cosas subsisten. And he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things he might have the preeminence. Y él es la cabeza del cuerpo que es la iglesia, el que es el principio, el primogénito de los muertos, para que en todo tenga el primado. For it pleased the Father that in him should all fullness dwell. Por cuanto agradó al Padre que en él habitase toda plenitud. And, having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself, by him, I say, whether they be things in earth, or things in heaven. Y por el reconciliar todas las cosas a con acento agudo sí, pacificando por la sangre de su cruz, así lo que está en la tierra como lo que está en los cielos. And you, that were sometime alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now hath he reconciled. A vosotros también, que erais en otro tiempo extraños y enemigos de ánimo en malas obras, ahora empero os ha reconciliado. In the body of his flesh through death, to present you holy and unblameable and unreprovable in his sight. En el cuerpo de su carne por medio de muerte, para haceros santos, y sin mancha, y con acento agudo irreprensibles delante de él. If ye continue in the faith grounded and settled, and be not moved away from the hope of the gospel, which ye have heard, and which was preached to every creature which is under heaven, whereof I Paul am made a minister. Si empero permanecéis fundados y firmes en la fe, y sin moveros de la esperanza del evangelio que habéis oído, el cual es predicado a con acento agudo toda criatura que está debajo del cielo, del cual yo Pablo soy hecho ministro. Who now rejoice in my sufferings for you, and fill up that which is behind of the afflictions of Christ in my flesh for his body's sake, which is the church. Que ahora me gozo en lo que padezco por vosotros, y cumplo en mi carne lo que falta de las aflicciones de Cristo por su cuerpo, que es la iglesia. Whereof I am made a minister, according to the dispensation of God which is given to me for you, to fulfill the word of God. De la cual soy hecho ministro, según la dispensación de Dios que me fue dada en orden a con acento agudo vosotros, para que cumpla la palabra de Dios. Even the mystery which hath been hid from ages and from generations, but now is made manifest to his saints. A saber, el misterio que había estado oculto desde los siglos y edades, mas ahora ha sido manifestado a con acento agudo sus santos. To whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. A los cuales quiso Dios hacer notorias las riquezas de la gloria de este misterio entre los gentiles, que es Cristo en vosotros la esperanza de gloria. Whom we preach, warning every man, and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. El cual nosotros anunciamos, amonestando a con acento agudo todo hombre, y enseñando en toda sabiduría, para que presentemos a con acento agudo todo hombre perfecto en Cristo Jesús. Whereunto I also labor, striving according to his working, which worketh in me mightily. En lo cual aún trabajo, combatiendo según la operación de él, la cual obra en mí poderosamente. Chapter 2. Verse 1. For I would that ye knew what great conflict I have for you, and for them at Laodicea, and for as many as have not seen my face in the flesh. Capítulo 2. Porque quiero que sepáis cuán gran solicitud tengo por vosotros, y por los que están en Laodicea, y por todos los que nunca vieron mi rostro en carne. That their hearts might be comforted, being knit together in love, and unto all riches of the full assurance of understanding, to the acknowledgement of the mystery of God,
and of the Father, and of Christ. Para que sean confortados sus corazones, unidos en amor, y en todas riquezas de cumplido entendimiento para conocer el misterio de Dios, y del Padre, y de Cristo. In whom are hid all the treasures of wisdom and knowledge. En el cual están escondidos todos los tesoros de sabiduría y conocimiento. And this I say, lest any man should beguile you with enticing words. Y esto digo, para que nadie os engañe con palabras persuasivas. For though I be absent in the flesh, yet am I with you in the spirit, joying and beholding your order, and the steadfastness of your faith in Christ. Porque aunque estoy ausente con el cuerpo, no obstante con el espíritu estoy con vosotros, gozándome y mirando vuestro concierto, y la firmeza de vuestra fe en Cristo. As ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him. Por tanto, de la manera que habéis recibido al Señor Jesucristo, andad en él. Rooted and built up in him, and established in the faith, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Arraigados y sobreedificados en él, y confirmados en la fe, así como habéis aprendido, creciendo en ella con nacimiento de gracias. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. Mirad que ninguno os engañe por filosofías y vanas sutilezas, según las tradiciones de los hombres, conforme a con acento agudo los elementos del mundo, y no según Cristo. For in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Porque en él habita toda la plenitud de la divinidad corporalmente. And ye are complete in him, which is the head of all principality and power. Y en él estáis cumplidos, el cual es la cabeza de todo principado y potestad. In whom also ye are circumcised with the circumcision made without hands, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. En el cual también sois circuncidados de circuncisión no hecha con manos, con el despojamiento del cuerpo de los pecados de la carne, en la circuncisión de Cristo. Buried with him in baptism, wherein also ye are risen with him through the faith of the operation of God, who hath raised him from the dead. Sepultados juntamente con él en la bautismo, en el cual también resucitasteis con él, por la fe de la operación de Dios que le levantó de los muertos. And you, being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, hath he quickened together with him, having forgiven you all trespasses. Y a con acento agudo vosotros, estando muertos en pecados y en la incircuncisión de vuestra carne, os vivificó juntamente con él, perdonándoos todos los pecados. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. Rayendo la cédula de los ritos que nos era contraria, que era contra nosotros, quitándola de en medio y enclavándola en la cruz. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it. Y despojando los principados y las potestades, sacólos a con acento agudo a la vergüenza en público, triunfando de ellos en sí mismo. Let no man therefore judge you in meat, or in drink, or in respect of an holy day, or of the new moon, or of the Sabbath days. Por tanto, nadie os juzgue en comida, o en bebida, o en parte de día de fiesta, o de nueva luna, o de sábados. Which are a shadow of things to come, but the body is of Christ. Lo cual es la sombra de lo porvenir, mas el cuerpo es de Cristo. Let no man beguile you of your reward in a voluntary humility and worshipping of angels, intruding into those things which he hath not seen, vainly puffed up by his fleshly mind. Nadie os prive de vuestro premio, afectando humildad y culto a con acento agudo a los ángeles,
metiéndose en lo que no ha visto, vanamente hinchado en el sentido de su propia carne. And not holding the head, from which all the body by joints and bands having nourishment ministered, and knit together, increaseth with the increase of God. Y no teniendo la cabeza, de la cual todo el cuerpo, alimentado y conjunto por las ligaduras y conjunturas, crece en aumento de Dios. Wherefore if ye be dead with Christ from the rudiments of the world, why, as though living in the world, are ye subject to ordinances? Pues si sois muertos con Cristo cuanto a con acento agudo los rudimentos del mundo, ¿por qué como si vivieseis al mundo, os sometéis a con acento agudo ordenanzas? Touch not, taste not, handle not. Tales como, no manejes, ni gustes, ni aun toques. Which all are to perish with the using, after the commandments and doctrines of men. Las cuales cosas son todas para destrucción en el uso mismo, en conformidad a con acento agudo mandamientos y doctrinas de hombres? Which things have indeed a show of wisdom in will worship, and humility, and neglecting of the body, not in any honor to the satisfying of the flesh. Tales cosas tienen a con acento agudo la verdad cierta reputación de sabiduría en culto voluntario, y humildad, y en duro trato del cuerpo, no en alguna honra para el saciar de la carne. Chapter 3. Verse 1. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Capítulo 3. Si habéis pues resucitado con Cristo, buscad las cosas de arriba, donde está Cristo sentado a con acento agudo a la diestra de Dios. Set your affection on things above, not on things on the earth. Poned la mira en las cosas de arriba, no en las de la tierra. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. Porque muertos sois, y vuestra vida está escondida con Cristo en Dios. When Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with him in glory. Cuando Cristo, vuestra vida, se manifestare, entonces vosotros también seréis manifestados con él en gloria. Mortify therefore your members which are upon the earth, fornication, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, and covetousness, which is idolatry. Amortiguad, pues, vuestros miembros que están sobre la tierra, fornicación, inmundicia, molicie, mala concupiscencia, y avaricia, que es idolatría. For which things sake the wrath of God cometh on the children of disobedience. Por las cuales cosas la ira de Dios viene sobre los hijos de rebelión. In the which ye also walked some time, when ye lived in them. En las cuales vosotros también anduvisteis en otro tiempo viviendo en ellas. But now ye also put off all these, anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Mas ahora, dejad también vosotros todas estas cosas, ira, enojo, malicia, maledicencia, torpes palabras de vuestra boca. Lie not one to another, seeing that ye have put off the old man with his deeds. No mintáis los unos a con acento agudo los otros, habiéndoos despojado del viejo hombre con sus hechos. And have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Y revestidoos del nuevo, el cual por el conocimiento es renovado conforme a con acento agudo a la imagen del que lo crió. Where there is neither Greek nor Jew, circumcision nor uncircumcision, barbarian, Scythian, bond nor free, but Christ is all, and in all. Donde no hay griego ni judío, circuncisión ni incircuncisión, bárbaro ni skita, siervo ni libre, mas Cristo es el todo, y en todos. Put on therefore, as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, longsuffering,
Vestíos pues, como escogidos de Dios, santos y amados, de entrañas de misericordia, de benignidad, de humildad, de mansedumbre, de tolerancia. Forbearing one another, and forgiving one another, if any man have a quarrel against any, even as Christ forgave you, so also do ye. Sufriéndoos los unos a con acento agudo los otros, y perdonándoos los unos a con acento agudo a los otros si alguno tuviere queja del otro, de la manera que Cristo os perdonó, así también hacedlo vosotros. And above all these things put on charity, which is the bond of perfectness. Y sobre todas estas cosas vestíos de caridad, la cual es el vínculo de la perfección. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Y la paz de Dios gobierne en vuestros corazones, a con acento agudo a la cual asimismo sois llamados en un cuerpo, y sed agradecidos. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. La palabra de Cristo habite en vosotros en abundancia en toda sabiduría, enseñándoos y exhortándoos los unos a con acento agudo a los otros con salmos y con acento agudo himnos y canciones espirituales, con gracia cantando en vuestros corazones al Señor. And whatsoever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. Y todo lo que hacéis, sea de palabra, o de hecho, hacedlo todo en el nombre del Señor Jesús, dando gracias a con acento agudo Dios Padre por él. Wives, submit yourselves unto your own husbands, as it is fit in the Lord. Casadas, estad sujetas a con acento agudo vuestros maridos, como conviene en el Señor. Husbands, love your wives, and be not bitter against them. Maridos, amad a con acento agudo vuestras mujeres, y no seáis desapacibles con ellas. Children, obey your parents in all things, for this is well pleasing unto the Lord. Hijos, obedeced a con acento agudo vuestros padres en todo, porque esto agrada al Señor. Fathers, provoke not your children to anger, lest they be discouraged. Padres, no irritéis a con acento agudo vuestros hijos, porque no se hagan de poco ánimo. Servants, obey in all things your masters according to the flesh, not with eye service, as men pleasers, but in singleness of heart, fearing God. Siervos, obedeced en todo a con acento agudo vuestros amos carnales, no sirviendo al ojo, como los que agradan a con acento agudo a los hombres, sino con sencillez de corazón, temiendo a con acento agudo Dios. And whatsoever ye do, do it heartily, as to the Lord, and not unto men. Y todo lo que hagáis, hacedlo de ánimo, como al Señor, y no a con acento agudo a los hombres. Knowing that of the Lord ye shall receive the reward of the inheritance, for ye serve the Lord Christ. Sabiendo que del Señor recibiréis la compensación de la herencia, porque al Señor Cristo servís. But he that doeth wrong shall receive for the wrong which he hath done, and there is no respect of persons. Mas el que hace injuria, recibirá la injuria que hiciere, que no hay acepción de personas. Chapter 4. Verse 1. Masters, give unto your servants that which is just and equal, knowing that ye also have a master in heaven. Capítulo 4. Amos, haced lo que es justo y derecho con vuestros siervos, sabiendo que también vosotros tenéis amo en los cielos. Continue in prayer, and watch in the same with thanksgiving. Perseverad en oración, velando en ella con hacimiento de gracias. With all praying also for us, that God would open unto us a door of utterance, to speak the mystery of Christ, for which I am also in bonds.
orando también juntamente por nosotros, que el Señor nos abra la puerta de la palabra, para hablar el misterio de Cristo, por el cual aún estoy preso. That I may make it manifest, as I ought to speak. Para que lo manifieste como me conviene hablar. Walk in wisdom toward them that are without, redeeming the time. Andad en sabiduría para con los extraños, redimiendo el tiempo. Let your speech be always with grace, seasoned with salt, that ye may know how ye ought to answer every man. Sea vuestra palabra siempre con gracia, sazonada con sal, para que sepáis cómo os conviene responder a con acento agudo cada uno. All my state shall Tychicus declare unto you, who is a beloved brother, and a faithful minister and fellow servant in the Lord. Todos mis negocios os hará saber Tichi con acento circunflejo co, hermano amado y fiel ministro y consiervo en el Señor. Whom I have sent unto you for the same purpose, that he might know your estate, and comfort your hearts. El cual os he enviado a con acento agudo esto mismo, para que entienda vuestros negocios, y consuele vuestros corazones. With Onesimus, a faithful and beloved brother, who is one of you. They shall make known unto you all things which are done here. Con Onésimo, amado y fiel hermano, el cual es de vosotros. Todo lo que acá pasa, os harán saber. Aristarchus, my fellow prisoner salieth you, and Marcus, sister's son to Barnabas, touching whom ye received commandments, if he come unto you, receive him. Aristarcho con acento circunflejo, mi compañero en la prisión, os saluda, y Marcos, el sobrino de Bernabé, acerca del cual habéis recibido mandamientos, si fuere a con acento agudo vosotros, recibidle. And Jesus, which is called Justus, who are of the circumcision. These only are my fellow workers unto the kingdom of God, which have been a comfort unto me. Y Jesús, el que se llama justo, los cuales son de la circuncisión. Estos solo son los que me ayudan en el reino de Dios, y me han sido consuelo. Epaphras, who is one of you, a servant of Christ, salieth you, always laboring fervently for you in prayers, that ye may stand perfect and complete in all the will of God. Os saluda Epafras, el cual es de vosotros, siervo de Cristo, siempre solícito por vosotros en oraciones, para que estéis firmes, perfectos y cumplidos en todo lo que Dios quiere. For I bear him record, that he hath a great zeal for you, and them that are in Laodicea, and them in Hierapolis. Porque le doy testimonio, que tiene gran celo por vosotros, y por los que están en Laodicea, y los que en Hierapolis. Luke, the beloved physician, and Demas, greet you. Os saluda Lucas, el médico amado, y Demas. Salute the brethren which are in Laodicea, and Nymphas, and the church which is in his house. Saludad a con acento agudo a los hermanos que están en Laodicea, y a con acento agudo Nymphas, y a con acento agudo la iglesia que está en su casa. And when this epistle is read among you, cause that it be read also in the church of the Laodiceans, and that ye likewise read the epistle from Laodicea. Y cuando esta carta fuere leída entre vosotros, haced que también sea leída en la iglesia de los laodicenses, y la de Laodicea que la leáis también vosotros. And say to Archippus, take heed to the ministry which thou hast received in the Lord, that thou fulfill it. Y decida con acento agudo Archi con acento circunflejo po, mira que cumplas el ministerio que has recibido del Señor. The salutation by the hand of me Paul. Remember my bonds. Grace be with you. Amen. La salutación de mi mano, de Pablo. Acordaos de mis prisiones. La gracia sea con vosotros. Amén. Enviada con Tichi con acento circunflejo coionésimo.